Let everything that we do from now and forever give God glory from the way we think and the way we speak. Hallelujah. Everything comes from the heart. As we get ready to worship tonight, I'll tell you this sound here to tell you hallelujah. See what this is evening. Open the eyes of my heart. Hallelujah. Singing, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes, Lord. I want to see you. Oh, I want to see you, Lord. I want to see you. Singing, open the eyes of my heart.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yeshua, Elia, Leona, Poto, Potolo, Lotuni, Yes. Matotio, Maya, Vatia, Seoil, Divina, Malfane, Tama, White, Italia, Seoil, Matotio, Maya, Safoya, Seoil, Divina, Salina, Lotso, Marana, Lofana, Yeshua. Oh, I to see the field, Matoloto, to see the seal, Matoloto, Yeshua. For the Lord, Timana, Yeshua. No follow my matter to put it on the feelings. You're doing my door and entertain them, they all want a matter of fire. Your video, oh, yes, oh, no, oh, yes, I'm being in my meaning. Hallelujah. Faithful, they are
Holy
It's a story I tell
tua I mea uma ua e whaia moi mātou le tua le amatanga le nei tausanga la upu pēna mātou whalolo ai le tua I le tonga tawina I laua wauna le li ie mātou te whawhetai le tua I laua fio o no le mana o le nganga pa ia o no lulu ina la upu I o mātou loto ina ia mātou tu mau ma mātou whamaoni le tua au wau mātou loa e leo se mea whalea o ngaina lo mātou tau tina lo suafa Iesu Keriso lo mātou ta mani ne ta ne e fiafi mātou wala au I o mātou manaonga ia ia pēlo wala le leile tua pēna mātou whaino atu le tae au le li ie mātou te toi tuna atu I laua fio e uma ina ia e tani mai le tua I o mātou manaonga ia ia I lo wala le leile laua wauna ia ia e whaunga maripoto malata mai mai laua fio lo mātou tamai ia whapena ana ia I pēlo wala le leile a te la ua lo mātou tamai anga le leile laua whainga muenga o tai mo lato whaletua whapena ana ia I lo wala le leile tua I lunga I la whanau lo mātou mori ie o mātou wala au I laua fio o e sila fia mea uma le tua Neva yaso la savalia I sino whena wenge mātou whenua le tua le mātou ta talo le tua ia whapena ana ngā ioia tu ia te ia le mana o laua fio ina ia whapena ana naua I mātou na whenua le mātou tamai ua uma le mātou sausauina le tua I lo toto le nei laua lele mātou te whaunga ina lo mātou tamai ia iai lo wanga le lei le tua I mea uma mātou te whaia ia aua ne a veseina le manga lo ngana pa ia Reina tima ia ina wauna I o mātou loto ina ia mātou wala au atu ia te oe au waele ai lawa se mea e whaingatai lawa pio lo mātou tamai e iai le tua le mana ia te mātou te ole atu ai lawa pio o na e whawhawhonga mai le I o mātou loto lo mātou tamai Amanuia fo I o mātamatamai le mātou sauninga I le nei e fiafia iai lo wanga le lei ia ia lo whamanianga ia te lato ia vera upu le tue pai ma mea sua malia I o lato loto e whapena na taitaina ai o mātou o lana I lau fio lo mātou moliki tei foi mātou whanulongo I lau fio pa ia ia mātou whalongo trata poto whalongo ma whai lo mātou moliki mātou tita tonu le tua le ai lawa se mea e whangatai lau fio lo mātou tamai o mea e whaingatai tangata a o mea I e whaingo fia I lo suafa Iesu Keriso ua mātou wole ma mātou wala aua ni nei fiafi whama mama e whama ngalo mai le tua o I mātou lawa o swhanau e tumu li se se ma le angasana mātou te whaia mea mātou te e te le fia I ai le li ie a le mātou ta talo ni nei po ne li ie au mai ale toto lo walo o Iesu Keriso whapeo na mama ngana I mātou umalapa le li ie o I mātou o I la loifo le nei whale le tua o e o mata mai le tua ia whapena na I sausawina I mātou I lo toto pa ia lo mātou tamai o le mātou ta talo lea ma le mātou wala au lea le li ie e ala atu le mātou ta talo lo suafa Iesu e pa ia lava lo suafa lo mātou tamai o le mātou te talo le ia latu lo suafa Iesu. Everybody say amen, amen. Elelei te lele atua. Tātou pese mai alibi inga nā le li. Papena na pafo e pela paftai le tua. Hallelujah.
la whaafitai le tua. Tātou te leo siva la vai sesi mea le tātou te siva le atua. Ameni. Tātou pese ne whiawhi loa li ia wa tupu le ngā ruenga le ri. Ameni. Ele ngata e tātou e kāle sia ale lalolangi atoa. Ameni. Whapenau tātou i loa ai le lei ma le mata o fio le atua. Le wa tupu ai le ngā ruenga le ri. Ameni. Tātou tai tonu la e leo tātou poto po tātou maros. Au le atua se siriesi. Amene. Lea tātou whaafitai ei le atua. Ile nei a fiafi whapenau tātou. Ngona ina le atua. Amene. Praise the Lord. Whaafitai lava i le atua. Ona o lana upu pe ona lulu ina lana au auna. Ile nei fo i vai aso o tona i atu. Amen. Tātou te tai tonu ai le alofa mareanga le leio le atua. Na te leo tu lafo ina i tātou. Amene. Whapenau na maila na upo e whapenau ma losi i tātou. Tātou sabalinga moni nei tau sa. Tai tonu lava. Iai fo i whapi tāuri o la oso mai whaasala vei o tātou tangata. Ai whaafitai oi le atua. Ona ola na upo e whapenau ona. Muli tai ate oi lona alofa. Ma lona hanga lelei. Praise the Lord. Ia teimi nei o tātou whaai. Pai so fo le le mo le atua nei fiafi. Pala o te fionga te akono. Me ia tai to tasi ma fo i pe on filfili lo no loto. Au male tinga, au fo i male taua na wina. Au ai lofa le atua i le o fo ma le loto mali. Amen. So se mea tato te fo i mo le atua. Fa pena ona fa manuia le atua ia te oi. O lo loto malia se mea. Po le a lava le whale tonu e malia alo loto e fōa ia. Praise the Lord. Ai o le upo le atua pe on tātou whalu longo ia ne fiaf. I taito atasi ma filifili lo na loto. O te le whaia lau filifili ngai lau wha. Whai lava oi. Au ane i whaia ma le te ngā pe te ita. Ai a whai ma lo loto malia. E ave mo le atua e whapenan whamani ai le atua ia te oile nei e fiafi la tu nātu le whionga te akono ia sula na te saunia se talo mo tātou whai nei e fiafi. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Tatulan awona mole. Being a for just praise the Lord. Tailan awona penana. Aina tatu being a neas. Tatu taile tua tafoina ao ya tatu ekaresie. Moka male piano. Sau tatu tapiano ya. Penana ye beri sesi. Penana taina tatu la ala taia tula na awona. Ole ngana lava le ngabela le tua na ia le lei penana leile le ngwe le lio tatu ma lue ai talo fatu tatu ai lo ne jas sumai sunga fa penga ma fatua ma le no yalo le ngata leo le fai auto mai tai ia le ngata foi leo sunga foi ia wa o molatu fatua fionga chakono molatu fatua ia le ngata leo tupulanga tamatene ya mesel ma losi lavole ole tatu e kale sia i tupulanga iti e ngata foi leo e foi o mata mai tatu sauninga nei fiafi e fa penano fa talo fatu ya te oe ile suafa mamalu le suafa manu malo Yesu Kristo fa yai on tatu mafuta le nei fiafi e fa penano tatu abatu e peri bi inga ma le fa manu ile atua no lona lofa ma lona le lei ya te tatu praise the Lord fa Thailand au ona ia ona o savanoa le lei fa pena ona o maua fo nei fiasi ia fa pena ona o fa malosi ai fo ia ti oe ia sui lava tau sanga ele sui ele upole atua amen sui tau sanga ele sui ele upole praise the Lord ele tatu fa taia ile atua ona lana fionga ele liu ona nafio le so yo atu lava fa va amen le tatu fa taia ile atua fa pena ona tatu whanongo i le whionga pa ia le atua i le siri ese o Yesu Kristo. Amen. I le siri ese o Yesu. I lai lava sesi i talatu po talamai e siri atu ro Yesu. Amen. Whaftai ai lai le atua ona o le amatanga le nei tausanga. Whapenau tatu whanongo i le upo le atua. I suafa siri ese o tatu matai. Amen. O nofo lava mo mawhawhau neba i aso. Au launga mai fai au il tato e kalesi no mantua ile ole aso fa pa yanga tele lopo e mantua sau noanga il tato ta ia tato la fai wi war sau ninga uman fa pa ia tato fai au a fa pe mai le ta o to fai au o tangata le amen tele selu la ona le atua a o mea e feta lai mai ai au ona le atua ile tangata e fa mau. Praise the Lord. Le foi lau tu lai mai nei afiafi nei vai tau le tato e kalesia. O nofo mo mafau fau le vai aso atoa ile upo le atua na luluina yo tato lutu. Ameni. O te ofo la vai sesi yo tato e kalesia e koe resi. Ameni. Ke ofo a po ai afo sesi e koe fa vai o ki makwai o ofo a. Ameni. O le tangata o le upo le ri. Ameni. Mavai atu au auna le atua sa tatu mafuta o tangata o le upo le atua. Au le lava fa solo mai au auna le atua e ngā lului o tatu o langa ina ia tupu pea lo o langa fale nganga. E le mana o le auna e whano i tatou. Ia tatou sao uma le ola e whawa vau ua uma na sao nia le atua mo tatou. Amen. Maisa patipati e bi ai le atua. Praise the Lord. Tatou te leo vi ia le atua. Ai o le mewa mai le nganga le atua e lo loto. Fa manatu ia te oe. Le aso fa pa yeino tatou fai fe au. Peia upo Maria. Latu Maria sua Yesu. Alai kokongo le fale. Fa mai Yesu ya Maria. Se te tau ono o ia le fale o le atu. A fa mai Maria. Ua mafau faulo na loto i upo Yesu. Ameni. Pe ila oi ma. E toi au mai se mea sa e manatua ma e tusia i lalo. E toi wha manatu mai ai e le atua i ate oi. Po le nganga pa i o le atua. E au ona wha tumu rau roto i le mea. Ua fi nau mai e le nganga le atua i ate oi. Praise the Lord. Whaftai le atua ono le malosi ma le ola. Whaftai le atua ono lo nanga le lei. Ia tau ia mese foi o tina le aima. Ona o lana tau singa.
E ui lava ina pesia tātou whama. Ai o te whawhetai lava i le atua, le se oti se tulo. Amene. O ia i loa ai. O lo o iai le atua le tātou e ka le sia. Amene. E tātou te iloa, o ia tātou te iloa, ma tātou mawhau iai, i le upo le atua, e lulu ina ia te tātou, i aso uma, i le ngata, i to tono le nei malu malu, au lo haima. Amene. La se mafu anga ua lai ona lua suma tasi aso, tātou te anga pongi ematu inatu le atua. E hele mafu anga. Le fina ngalo le awona le atua, po la whainga ruenga, ina ia whando o tātou o langa awona le atua, a ia tu inatu o tātou loto, i le ali e ona le manuia. Amene. Aua ke whea rua i pe a o le kaimia le upo le. Ka whaalongo le kai o ia kako wapa le upo. Amene. O te manat whatau wā tangata, o na ianu le whapo wa ika. Amene. Ia e hapa le upo le atua, i le se upo iuni, i le se upo sesi, o le upo le atua. E o lai o tatu nganga wana le ali, a e ika lama ianu whapo. Ia vai o e kewa e maua e kongu ngā. Amene. Praise the Lord. Tai le atua ne e fiafi, ia sua lau tusi. Ke wakele ako o kala e ika, ai di whaile launga. Amen. Sua lau tusi a Kolose. O i whailena la vea mai i le au auna i neva yaso. E whapenao na o tuina lo loto, e whapenao no to e whamalosi atu ai, i tatou e ka le sia, le tatou te loa ma tatou mana tunatu i ai, sili ai Yesu, ai tau ona whaisau vaenga. Amene, tau na whaisau vaenga, masau vaenga, i le mea tatou te ola ma tatou au auna i le atua. Kolose lo na tatou mua mua. Fai upesifulu. Kolose ma tatou mua mua fai upesifulu. Fai o maua lau tusi. Ia palau mai bi ia le li. Ia tatou fai tau whatasi mai ai ia. Io tau sa vavali e tusa male a li. Ina ia fia mai o ia ia te o tau i mea uma. Ma ia o tau fua mai ngā ruenga le lei uma lava. Ia tupu pea lo o tau loa le lei o le atua. Toi whaitau, ia. Le lei. Tupu pea lo o tau lei o le atua. So that you may live a life and worthy of the Lord, place him in every way, bear fruit in every good work, growing in the knowledge of God. In the knowledge of God. Amen. Ia whapena o na tātou iloa, o tātou whapa ai le lofa le atua, o lea whamanatu mai le atua ia te oe. Ia tātou sava vali, ia tusa maleali o Yesu Keriso. Amene. Mai la apostolo Paulo au o Paulo o le apostolo le ali. O maua ma Timoteo o le uso. O le matusi le nei tu inatu i le aupa ia oi Kolose. Amene. Mai o la tou o tangata pa ia o tangata whamaoni i le atua. O le auso whamaoni i le atua. O lea ua tusi atu la apostolo Paulo. Ia o tau sava vali e tusa maleli. Amene. O le mea foi lea tātou te vava ai ma tātou vava ai e le atua malonu finngalo. E au ia te tātou a whai ua mautu ke riso lo ua langa ma e inoa sili ke riso i tangata uma. Ia esa vali pe i o le li. Amene. O le utu po se manatu mo tātou li nei a fiafi. O le au uso fatua tua whamaoni. O le au uso fatua tua whamaoni, faithful and praise. Fatua tua i le tua e whapena o na tātou i loa o le tua na te mawhaia mea uma pe a whai tātou te fatua tua ma tātou whamaoni i le tua e au i a te tātou o na tātou fatua tua ma le whamaoni. Amen.
E iai le mea e nau ele ona le tua. Ia te oi mau. Ina ia tātou fatua tua pe le tua. Ia tu mau pe alo fatua tua le tua. Ia mau wa alo fatua tua le tua. Ia aua ni mau tu le loto e whapena tu ina atu ia te oi. Ia te ia o ia na te whamanuia ia te oi mau. Mua e maua lava le tātou tusi whaitau. Ia o tau sava vali e tusa maleli. Ia o tau sava vali e tusa maleli. A whai o tātou malamalama, ma tātou i loa le upo le tua. E tatau i le kālesia mituei, ona tātou sava vali e pei o leli. Amene, whapewhea ona e savali pe o leli. Upu le ale atua. E upu le atua, e taitaina ai o tātou o langa, au wauna i le atua, e mau ai lo maloti, pe a whai tātou te sava vali e pei o savali o leli. Mua te Salonia e whawhai mua whamai o le nei, le au soe o le toi upu le nei, mātou te ai o yatu, māpapa yatu o tau, ona o le li o Yesu, whapei o na tala ina e o tau yatei mātou, le winga o le ala. Le winga o le ala, la le ala. Le ofisisi ia tomai ia Yesu, la le ala. Mako ke le iloa le ala. O levan kako lo loku me kako iloa, ai kako ke le iloa lava le ala, a leo te fasino mai le teo paia le tua, o le ala o Yesu Keriso. O au nei o le ala o kumoni ma le ola, e le roa tulava se tasi tama, e a leu i mai a te au. E leo yungi, e leo whaife au Yesu Keriso. Amen. Praise the Lord. O Yesu Keriso, adu te leoi, i le langi po le ola i whavavau, i ni ngori lotu pau a leo tuafa. Suafo Keriso Yesu e te alu ai i le ola e whavavau. Amen. Le ala. Praise the Lord. Mai te tau ona o tau sava vali iai e ia fia mai le atua ia te o tau. Ia wha sili foi o tau. Lona winga o tangata u wha laina po tangata pai o le atua. Ia wha sili ia te oe lo savali. Amene. Mai ia whasiri a te tātou, a pai ua nofo mau Keriso i o tātou loto, ia nofo siri le upo le atua ia te oi. Amene. Ia siri, lona winga, ia le lei lau sabali, ia mau alunga lau sabali, ia le lei lau sabali mea uma, e te alu iai. Ina uilo atu lau sabali, ma lau sabali e lau auna le atua. Alai sila mai le atua. Amene. Ia le ngau i ngaru i le siaso. Laku kala o fai le ainga. Ta mai le wakali, kiro yuka, kiro kai peses. Kiro ka mai ke le amases. A fa mai le kali a la luma. A le tua. Sila le tua ya te oi mau i mea uma tatou tianga iai i to tono lo mata ma lo lawa e sila le tua ya te oi pe fa pe fe lo sabali. Amen. E na le sala va le iai. Amene, a waso uma, paftai ai oe mau le tua, le tau longo mai le upo le tua, matou te apoai, matou ai o yatu ya te o tau, ia o tau sava vali pe o savali le. Amene, o Yesu o vai tino ai a Yesu. Ele Jesus, ale upule. Upula le tua le tatu te vai ai a Yesu. Praise the Lord. Amene, mai o tau sava vali e tusa, ma ia fia mai o ia te o tau mea umalafa. Ia fua mai ngā luenga lelei. Amene. Mai le Efeso e 5:5 o le nei aua nei whavalea o tau a ia o tau i loa le fina ngalo o leli. Amene. Aua nei whavalea ina i tātou e tia Apollo ma whaososonga ma mea uma e te papa aia i Facebook o mea e whapenau na e lei loa aia e mawhau i le fina ngalo o leli. Aua nei whabalea ina i tātou. A ia o tau i loa le fina ngalo o le atua. Praise the Lord. O mea e tātou te leo i loa ma mea ta alai papai mai le atua ia te oi mau. E whapena o na tātou tu ina atu. O sa tu savavali e pei o savali o leli. Amene. Whanau o le atua le nei e fiasi. Aua ngi i whabalea ina i kako o ki Apollo. O ki Apollo aho o ankuku mai longa vai. E uanga makala mea uma. Praise the Lord. O ki Apollo e pako keli. O le alo mo alosi, o lalo mo alosi,
e wanga follow lima. Amen. Praise the Lord. Ia tātou I loa le fina ngalo le tua. Le fina ngalo le tua. Ina ia tātou whano. Mau whano. E whapenau tātou wa uma I le ola. E whapapau. Wa uma na sauria e le li I mo tātou. Amene. Awane I whapalea ina tātou. I mea o komeki ma mea. Whapenau na ho mai le o langa ni tātou te olai. Aia e loa mau loa. Le fina ngalo le tua. E whapenau na taita ina ai. O tātou o langa au auna I le atua. Amen. Praise the Lord. Ma fo la va ui le lo fo le tu. Praise the Lord. Malingi o lo mata te lo taimi pa fai tau le upo le tua. Fa ma losi mai ai a chau. Wa o le tangata e vai lumbo le tua. Ai o te fa ma losi pe wa o fa atu le tua. Fo ai mai pe lo malos. Wa ni aso te toe lo wola tu na tu moe. Tu ina tu mo e tenga lue ai mo nga luenga le tua o me au mo te maua e fo ia tu ia te o e lo wali. Amen. Pa pena o tatu o langa wona le tua. Fa pena o tatu loa le sua malie ma le mata o fio le tua I to tonu lo o langa ma lo o langa. Amen. I le sua malie le upo le tua ia te oi. Fa I lo mai ia te oi ma pa fai e te lo fai tau le upo le tua. Amen. Me o le nei au nei whapalea ina I tātou. Ia tātou I loa le fina ngalo le atua. Ina ia tātou sapapali I le upo le atua. Ma meo lo au ina ia te tātou. E au ia te oi. Ona tātou I loa le ala. Ameni. Tio fo I sese toi whawai vai. Ameni. Le o tātou baba ai atu ne tau sanga sa tātou mo I miti ai. Praise the Lord. Lau te talo ia sa uman I ngaka le siri le sau. Ia ur fale mai kukongu. Ia wilao nga bae ia sa vari ai kongu. Wila mai fea. Wila mai le tua. Praise the Lord. So se taimi o te oso mai I. Le suafa Yesu. Sino pera wei. Ku mai whangua ia mako. Amen. O te le pipelo ano le. O te tu o le pule la. O ke luifo I mo wapat. Le suafa Yesu. Sino pera wei. Amen. Praise the Lord. Ia e Lord fi ngalo le li. Praise the Lord. Ai Lord fi ngalo le tua. E ke le maa. Po le ala vale kumbu o wom mau o me mai e ke vivi ai le tua acha anga we lo singa lo le amen te o fo sesi nga ke le o lo le praise the Lord amen ai o tar tonu le nei fias o tato umalava o le fa na o le atu amen o upu ia la apostolo na ave ile ainga le ile kale sia le kolose mai o la tou ole au uso fa mau. Amini. Au uso fa mau. Praise the Lord. La me wala inka kous. La me waka wai olo kofing. Kasianga swafo Yesu. Amen. Tatou te lau alo ese au atasi tatou I le swafo Yesu. Ina ua tatou I loa ma tatou mauti noa le fina ngalo leli. Praise the Lord. Amene. Amu ia oe le ua o maneta usanga. Au nisi o tatou pele ma tatou wo ele o mai nei sa fiasi. Amene e whawhitai o I le atua e whapenau na vatu lau whawhitai le atua so se taimi e te urwhana mea I whalo le atua ia e awai le upo le ali. Amene ia tatou tu ina atu o tatou tangata I le atua ina ia whamanuia mai le atua ia te oe mau I lau sabalinga I le neiba yasu. Amene. Ke lau kaimi e longo atia ai. Au mga papo mai le au ona le atua ya ma ko ia fai fala. Fai fua. Wai ka vale ka le sia pa yo. Amen. Le lava okay. Halu ai lunga le lenga. Praise the Lord. Amen. Fa pena na tatou tu ina atu tatou o langa I le tua ina ia fa manuia mai le tua ia te oi ma. Praise the Lord. Amen. Amen. Ringa lai o ai lunga le lenga a masapat pati bi ai lali. Praise the Lord. God is good all the time. God is good. Amen. Praise the Lord. Le lei. Amen.
nei tausanga fia o le tausanga tatou te iloa ai vapenga o le tua ua loa tatou tuina atu i le tua mai le tausanga ma le tausanga e o mai lava le nei tausanga le a tatou te whaatai le tua ia foai mai le tatou whanua ma whai esi tatou whale le nei. Amene, o umano plan ina mea uma te tonu o le whanua le nei. Le mea tu wale tu noa le karatia, o umano plan ina. Praise the Lord. Mau e ka kono ngawinga o kua i o ku mai ai. Whare papa langi whare apa. Praise the Lord. Ai aua ka koe kaui i re. Size 2. Amen. Praise the Lord. Yohane lima fai pelus mar fama lus mar lima. Mai emoni o tu fai atu ya te o tou. O le whalo o mai a upu mta tonu ya te ia. Wa a wina mai a. Mai o le tari tonu. I le na wina mai a. Oi, o le tua. Oi, o Yesu. Le na wina mai a le tua. Fa penanda ta la yatu ya te oi mau. Ia tatou i loa. Tatou saba vali. I le upo le tua. E le ai la se mea. Tatou te toi pupole ai. Kele mai lava kala ka ngaka yake oe e ke sabali a anga lai ke sabali i le upu le tua ma e lor fina ngalo le tua e te sabali ai. Praise the Lord. Pui le tua on tangata pa ia. Praise the Lord. So se mea tatou tianga iai e pui le tua ia te oe maa. Hallelujah. E le ngā le rua sukase e pui ai oe le li. Amen. Every year. Every day. Amen. Pui ai o hele tua i te tonu lo whare luenga o te tonu lo wainga pa pena na pui ai o hele tua ona oe maa o tatou iloa le fina ngalo le tua o ne whawale aina i tatou e te Apollo. Praise the Lord. Whapena na saulawa te Apollo ia rana matawha ioi ina ia aua ne e maua le ola e whapavau. Praise the Lord. Au mea o tatou whanongolongo le upa le tua mai ia au le whaalongo ia upu mtai tonu lena a wina mai au ua ia te ia le ola e whavavau. Amene, te iloa nawa ia te ole ola. Amene, wa iloa nawa i le ola e whavavau pe a whai e te tū mau mai whatua tua i le tua o ia na te whatua ina ohe. Amene, o le alawa tatou whatua tua i titi pe o fua sinapi. Amene. E ma losi lo fatua tua, ma lo fatua tua, pe a whai tātou te i loa le fina ngalo le. Amene. Te leo taimi e, sa ua le matou a inga e, taimi ua, umailan talavai, whamamalan toto, mai uni wa uvai vai. Tak sulu, ang fina ngalo le tuete, leva ngai oki. Whamalos. Amene. O ke vai kulo ko ile alo silo makua o wala poa ia ngai kama esele. Amene. Ai te tau ia te oe moni o le tangata ua e iloa le upo le tua ua e iloa le upo le tua e te tau ona e lofa i lo uso tua oi. O e savali i le ala ia e mana tua lo uso. Amene. Lea ia sesi o tātou se lau pasene. Amene. Ka kou o ka whale kongu, masa se kelo kaimi, au le atua, na te whamanuia ia te oe maunga whape atu, le atua e, whamangalo mai lau se nei aso. Amene. Praise the Lord. Ai ue ke lo whai me se, ke le lo whamangalo i le ali. Praise the Lord. E hao ia te tātou ona, tātou taritonu i le upo le atua. Amene. Si mai lau lima pa whai karikongu le upo le atua. Every day. Amen. If you believe the Bible or the Lord, lift up your hand. Oh, you should not understand. Praise the Lord. Praise the Lord. Whanau le whapena o i la tau whapena na i loa ma tātou i loa le upo le atua whapena o na tātou i loa le mauti noa mai tātonu le upo le atua e te tau ia o i mau o na apuki le ola i whapavau. Amene. Ne i toi ti se atua lau la i tua le wa maka le kausanga e whale kongu e oki mai ai ku ia lo vaisi ki angiu e kei wa e oki ai. Amene. Praise the Lord. Anga i kele ka ngaka whapenga o wa iai o mata.
Naka ele ava le upo le tua tangata, ele ava I ngā wenga le tua, la tau te pule I mea le tua. Wa pa ai o maka I ngā whapenga. Praise the Lord. Ngā te kai kalianga lava, ma kiri kilo lunga, wa le aise mea, e whaaliu I eile, le kau au ma le ulu, aisea. Le ava I le tua. Praise the Lord. Ele o se kala I kau whawhewhi ai oi mau, au mea uwa ai o mata, o te wha malosi atua I a te oi ma lo a inga le e fiafi, I a tātou tali tonu I le upo le atua. Amen. Tali tonu le upo le atua, e wha manu ia mai le atua I a te oi, ele o fo I a te la tau na whasalaina o ia a wā ua la tau wola sai le oti. Mai ele whasalaina. Ele whasalaina I tātou. Praise the Lord. O fe me la o mai na fa sala o le o tato fai tau le upo le atua ma tato lo le o tato ia le ainga o le atua sa tato le oti au le o tato wola. Amen. Praise the Lord. A o mai le oki praise. Amen. A wala wai lo e mau ki ngore me ki ari ai. Praise the Lord. Mai e moni o te fai atu ia te outou. E o I le aso ua o nei fo I ai, e whaalongo mai ai e ua oti I le atali I o le atua. Amini, ua ngofo mo wafo fau le mea lea. Le kelo kangaka ia ua whioki, te kulou, ua fia kausanga o whioki, la ua pala o lato tino. Ai whai mai e whaalongo mai lato I le leo le atali o le atua. Amen. Kako ke leo ilo la po la le kingo o kangaka koe kuku mai ai e pule ale atua le tino e toi tu mai ai. Ameni. Ma fua sa wa live on the fioti. Au leo fai mai le fion pa ia le atua e fa alongo I la tau I le leo o le atali o le atua e fa alongo ai fo I la tau e o la ai fo I la tau. Amen. Pa ipu nai luas fuma le lima I le Ioane. Praise the Lord. Ioane e lima. Na e tau mai ele upu na whapena na whaalongo mai ei le atali o le atua I tangata whapena na petala I atu le atua I tangata ua whioti. Rona winga e tātou te iloa ai le mana o le atua, le sisi ese o le atua, ma le malosi o le atua, le e ofo ai o tātou loto. Amen. E ofo lo loto pe ai mawhauwhau I le fionga pa ia le atua, o le whaafufonga iai I le aso ma le aso, whapena o le tātou iloa le malosi o le upo le li. Amen. Feso e whawhai mua mua le lufa mai o le nei, wa o le ua nono o tia ona o le li, o te ai o iatu ia te o tou, ia o tou sa vavadi e tusa, ma le vala au ina ai o tou, ma le loto, ma ua lalo, ma le anga malu. Amene, loto ma ua lalo. Praise the Lord. E loa lo fōlinga ika, I lesi kāka, e loa lo le loto ma ua lalo o fōlinga. Amen. Ale fai mele fion pa ia le atua. E te tau ia te oe mau o na tātou savavali, ma ia tātou ola, ma tātou loto maua lalo, ma tātou anga malu, ma le ono sai, ia o tau whapare pale le tasi, I le lofa. Amen. Ke loe o mea uma o le olanga ngi, kako kei whaia I lunga o le lofa. Amen. Ma ia tātou loto maua lalo, ma le anga malu. Praise the Lord. Ke le yo ngaka whamba wa lunga, wa e vaai mo o vaai ai, wa hoki leo ngā. Praise the Lord. Ma fua sia, I leo whaalongo le upo le atu. Au lau te talo, ma lau te talo ni nei e fiafi, ia toi au mai tangata I tono lana ngā luenga, ina ia lato iloa, le matango o fio le atua, lea tātou te ala langa ina, I lea aso, ma lea aso, ma lea aso. Amini, au e tū lafo ina lo ainga. Au e tu lafo ina lo uso tangata o lo uso ona o Yesu Keriso au e tu lafo ina. Amene. Peki fai mai u faula inga lau fa ngau, ma lau fa ngau ai le o mai le loku. O la nga ko nga faula inga. Praise the Lord. Ai te tau ia te tātou, ona tātou I loa ma tātou mautinoa, e te tau ona tātou maua I le loto maua langa. Praise the Lord. Upua le tunu maua ma lo I lalo. Amen.
Maua malo ilalo. Ai afa mawalunga lo loto. E ke pa uma ia ilunga e ki ko lo. Praise the Lord. Tau ia te tātou wha nau le atua, o na tātou loto maua lalo, ia maua e oe mau le loto, anga malu. Amene. E loa e lau savali, e loa e lau mea e te alu iai, ma e mafuta ia uo, o mea e whapenau na e alu iai te tono lau whare ngā luenga, e loa ia oe. Praise the Lord. Ke le kau alu kau oe, o au o le kangaka ke usiana. Le ai. E loa ia o ngā luenga. Praise the Lord. E loa oe lau ngā luenga, i mea e te alu iai te tono lau ainga, e loa ia oe. Praise the Lord. Mai ia tātou, ia whapale pale le tasi, ma le alofa. Whai ua le alofa. Amen. O le alava, le whainga tau le o langa le tātou tsavali ai. Se e le leia mea umai i lunga le alofa. Praise the Lord. Po le alava le whale e tonu, o tātou o langa au i le atua, o tātou papa ai mai le keu rea, sika mai keua. Amen. Whapenga le alofa o le atua ia te tātou. Pe lai titi pe te le, e alofa le atua. Praise the Lord. O ni e tātou whapea, e le anga le keu leo, e lai kiki. Amen. O nā tātou te loi le alofa le atua, lo siriese, ia te oe mau, e te tau waio ia te oe, o na e alofa i lo uso atua oe. Amen. Anga e kofu mai ai, kongu e lai kiki le keu, o ai lea. O ai lea. Praise the Lord. Ave lau whawhetai le atua, mai whape atu o le atua, o hau lava o le tangata ngasala. Amen. Manatu e lua, ina ia fia mai o ia te outou i mea uma. Ia fia mai le atua te outou i mea uma. Bo mo iane e lua whaipo e lua sumatou, mai aise whawhiti i le alo, e le o te ia le tamā. O le tau le alo, ua tau fo ia le tamā. Amen. No na winga o tātou o tangata o whaolaina, tātou te le whaapiti i le suafo Jesu Keriso, ai tātou te o ma tau le whina ngalo le atua, ina ia tātou i loa i lea tātou tau ua le li. Amen. Praise the Lord. Mai ai se whaapiti i le alo, e le o ia te ia le tamā. Praise the Lord. La mea le u whaapiki. E mā. E mā e ka uako o ia o le Kerisiano. Praise the Lord. Amen. Faise o grandchildren o taira fasusuru Yesu tono la onga ngake a onga. O ke kalo mo o yaso uma. Ia pui oe ngaleke alu ese mamaku ai, markaku ai. Miso la we kale sia le kalo aku mo e. Ia susuru Keriso i lo olanga. Praise the Lord. Fa mo mua le tua ia te oi mea uma, mau por kalame mau me fai, ia fa mo mua le tua o ia na te fo ia tu le poto ia te oi. Amen. Fa pena fo o tatou fa nau tono le o onga, fa mo mua le tua. Praise the Lord. Fa mo mua le tua i mea uma, ona e va ai le leima le mata o pio le tua ia te oi mea uma. Acha, na te alu ma fa suru Yesu. Praise the Lord. Amen. Mai ai se whaafiti le alo, whaafiti i le atua. Amen. Fiangi kaimi o e whaafiki ai. Praise the Lord. Ai ava i au so koru ma le afa kausanga o whio ai ma Yesu. Ai ngā whaafiki ai a Yesu. Praise the Lord. O ai ala o e la whapena o na e maa losi pe telo tai. E hao na e maa losi o le upo le aliki. E te le whaafiti ai, ma e tau le whina ngalo le atua, e a whai o le tangata, e te mā losi le upo le atua, ma e savali, ma e fia i mea uma, tātou te whaia o no le li. Praise the Lord. Meina, ia fia mai o ia te o tau i mea uma. Fia mai o ia te o tau i mea uma. Praise the Lord. Aso uma, taimi uma, ia tātou whaia mea, fia mai ai le atua, ia te oe mau, ina ia tātou i loa, le tina ngalo le atua, ina ia tātou sao atu le ola e whapawau. Amen. Nā le mea lenga e sau whatsa. O Yesu ia ke oe pe ka langoa mai au au nā le atua. A ma walunga Yesu ia te oe,
e whapena na e whasuru atu le li i mea uma e te ngai ai i lo o langa ma lo o langa tātou te whasuru atu pe Yesu acha ona o oe wai loa le fina ngalo le. Praise the Lord. Tātou te tū mau ma tātou whamaoni pe le atua pe a whai tātou te ala langa pe le atua le tele o taimi ma tele o aso pe o whai atu le nei a fiafi i le nao le lua suma le tasi aso. Tātou te whamaoni ai le atua o aso uma o lou o langa. Praise the Lord. A o eola ma tātou wola i lunga ni nei whanga e lele i lei asa o mea whai kunga mau. Praise the Lord. Lei asa se koe vivi i kunga mau. Praise the Lord. A le taimi le te mau ai loa panoa. Pau ngā le kaimi ke vivi i ai le atua. O e kianu ma vivi i loko o lua e la le lei koe maa ngaia o ngala umuku. Amen. O le kele ngā oisi ali e kukua kui i whai mai o se loko o lua pa umanga o whaipo o le makua o le leia. Ai kolu vai aso whero luai siaro. Ai whanonga ku wa ave resi kau le alon kolu. Amen. Praise the Lord. E oma vivi i lako ko lua e maa ngaia e au leli. Ai le la unga le upo le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Ua ki aru ma vivi i lau forana lai fafu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ua kako ke vi ia meo le lalo langi e lesi kako me maua. Praise the Lord. Ua whai aku si o uso. Ka me kike o le makongu wau ki te tia e ka ua makongu. Sau ngei la unga ai. O le makua mumu wafi le la unga. O le ngaka ngā unga la ungu spa ia. Ai sau ma vi i long kōru whamai o long kōru e maka i pepe. Amen. Eli a kore kōru vai asa whanau kua sona ma le songa i miki. Amen. Maku koe kalango e lesi kaimi i aua i le fongo. Uso, o whi e lau kenge e lea. Maku kalango whakameki o le ngu. Na me ia wā fwoi lana. Na me John. Vai o whango ngoa le mea lea. Ia wā fwoi lana. Kaunga e la unga le upo le atua o le lau ngalo kōrua. Amen. Praise the Lord. Masa patpati vi ai le atua. Amen. Ina ia fia mai le atua i mea uma. Fia mai le atua i mea uma. Praise the Lord. Fia le atua ia te oe mau i mea uma tātou te whaia. Tātou te tau le suafo Jesu Keriso. Amene. Amuia oe, amuia au. O lo tātou whanongo longo le upo le atua i lea aso, ma lea aso. Ai maisi o tutondo o lo wainga. Amen. Praise the Lord. Mo yo ane lua fai pe losma vadma losma mai ole nei foi la fana we ia o totu mau ia te ia ina ia mau ai e tatou e fa ma losi pe a fa ni mai o ia le ia fa ma mai na foi tatou i lona luma i lona a fio mai mai ole nei foi la fana we Lona winga o le ai oye ala apostolo Paulo po le apostolo Ioane e fa pena ona lau fana ue lona winga o tangata e lata mai ate oe ma. Amene. Praise the Lord. Sia fana ue lona winga o tātou e le apostolo o tātou o fana ua le atua ona o sila pia e le atua o tātou talia Jesu Keriso e a bea mo tātou wali mo tātou faola. Amen. If mai o lea ia o tautu maua ia te ia. Amen. Ea lanka ko le ku mau fo nge kau sanga la kau kusaparia. O oea. Ele fa malo sia oe ele atua po Yesu Keriso o oea. Amen. E te tau ia te oe ona fia mai le atua ia te oe mau i mea uma tātou te whaia ina ia tātou i loa ai. Ma ia fa pena na fa mama ina i tātou i lona toe a fio mai. Amen. Ne ka ku whakari aku i kai me koe a fio mai a Yesu. Praise the Lord. Pe a o mai le oti, pe le o mai po le oti a te oe mau. Amen. Lea tātou te whatatali atu i swafa o Yesu. E a fio mai si tia le a inga o le atua. Pi on tatu whanongo longo iai, le upo le atua, o le mena o le oistata, e whai o lato tui whai mai, o le ongo le kui.
Amen. Le ai ele ia fio mai Yesu. E mua ave ese la upa ia e ai oi ma. Praise the Lord. Ai adu e whai lo kui e whasanga le mua i oi. Praise the Lord. Au e ke fia malosi mo fia malosi ai te tau ia te oe tangata e fia i mea uma i le atua e te tau na usu sta. Amene. I le au ngā le fo mai mo tangata i le mama i au ngā mo tangata mama. Praise the Lord. Lona winga o tātou o tangata e whātua tua i le tua ma tātou tuina atu o tātou o tangata whamahoni i le ali. Praise the Lord. Mai a whai o tau i loa o lea me o tonu ia. Ua o tau i loa ai o ia iona luma, i o lātou luma o e whai le ame o tonu ua whanau mai lātou i ate ia. Amene. Mai o lātou o le whanau o le atua, tangata e ame o tonu o tātou o whanau o le atua. O tātou o whanau mai le atua, o na o tātou talia Yesu Keriso, e a vea mo tātou wali mo tātou whaola, o tātou o le whanau o le atua. Amene. Me ngai kako ke oa i le aso ma le aso, pese o au o le whanau o le atua, o au o le whanau o le atua. Amene. Asia, o na wai Lord fia ngalo le. Praise the Lord. Tau ia te oe mau o na tātou i loa le fina ngalo le li, ina ia whapenau na fia mai o ia te tātou i mea uma. O mua te salo nia e lua whai poe wha mai ape tai, whapei o na tau i le fina ngalo o le atua na te tui na mai a te o tou e tala le lei, e whapea foi ona o tou tau tala tuai, e le ina ia fia mai tangata, a o le atua o le tofo, mai i le ia tātou loto. Mai o ia e tofo mai i o tātou loto. O tātou o tangata ua tau ame o tunuina o no le suafo Yesu Keriso e tofo mai o ia i o tātou loto po le alo loto nai ai. Amen. Po le ala usavalinga mo le nei tau sanga po le whapea atu le atua o fuatu lo uola mo oe. Praise the Lord. O fuatu lo tangata la lava singa luenga e te tuina ia iau o lo loto le mo oe le atua. Amene. Whaonga ina. Amene. O mena tātou te tau wale fina ngalo le atua mai o le tofo mai i o tātou loto. O le tofo mai i o tātou loto. Lona winga e saual te apolo e tofo mai oe. Amene. Ananga le amai le atua se whaaso songa i atu oe. Na o tofo. Tofo ai pete malosi, pete le malosi po. Amene. Au nei tau sanga fau leo o tātou savalia ila matanga o le nei tau sanga. E te tau ia te oe o na tātou tau tala atu ia te ia ma fia mai o ia te oe o ma tofo mai ia te tātou. Alengi kofo. E ke le malosi ma o malosi. Praise the Lord. Ai aor kai me kofo ai oe i meo le nei lalolangi. E ke loa le lei ale me le lei ma le mele. Praise the Lord. So se me ke aru iai ia e loa ma o loa e tofo ina i tātou i mea uma. Praise the Lord. Amene. Te o ka uwe i lese o raunga i kaimi whai ele maku pāki. E ingua sia o whangwai. E ingua la ku paku waisa ma pepese. E ingua la o whangwai o ki fia e whangwai. Amen. Tofo ina i tātou. Na iei me kofo i ngai loka ako. Au mai la sen kasin. Praise the Lord. Leo e kaku i le ola sa kaku i le oki. Leo o tātou i loa suafo le li. O ia na te whamalosia i tātou. Ma tātou au na i le atua. O ia na te whamalosi a te oe mau. Ina ia tātou i loa le whinu ngalo le li. Amen. Ma le manatu mo le muri. Ma ia o tofu mai ngā ruenga le lei umalava. Ma ia o tofu mai ngā ruenga le lei umalava. Su elau tusi tusa Filipi. Tātou whaitau mai e whaitau na. Filipi mtau mua whai po ilosu ma le fitu. Wa eku ngau ka pungi lau kusipaia. Filipi i ia. Pea whaitou te arua. Whiai loa i mau o tou. Pe o te nofo ese.
ia o tau lo sinatala ia te o tau. Ua o tau tu mau le loto atasi, ma le manatu atasi. O loo fi nau fa atasi, mo le fatu atua, ua tala le lei. Mai e ui ano nofo ese, ai o loa sinatala ia te o tau. Upu ia la apostolo Paulo, i taimi o fatpui pui ai o ia, au leo to au maila na tusi fa malosi mai i le uso ina ia lato i loa le fina ngalo le tua ma lato tu mau pe i le upo le tua ia lato tu mau i le loto ngatasi ma le manatu etasi ma ngai e se kalesia ai manatu etasi ma le loto etasi. Praise the Lord. Ana winga na o le kalesia o ia ki riso ua nofo mau wa ai ke riso i te tonu o le kalesia e a whai tātou te loto whaatasi ma tātou manatu i le manatu e tasi ina ia tātou i loa le fina ngalo le atua. Amene. Praise the Lord. Tātou loto whaatasi. Amene. Ma masa venga e a kako loko whaakasi se me whai. Praise the Lord. E le ngā sau ngā ki a Kongo e whai mea kako whatsa a laki ngufongofu. Loko whaakasi. Deu o koe wha malosi aku ia ke oe, e wha pena o na tātou o mai, e whaile ngā luenga le tua, ina ia tātou i loa, e wha pena o na tātou maua, le loto ngā tasi mai le tua. Ile mwhaianga e kako loko ngkas, pe ale ia oe le tua. Ike wha o la inga a ele o ia te oe le loto ngkas. Ai lungal. Praise the Lord. E whai lunga fisili le menga. Whai lunga fisili, ai te tau ia te tātou o leo tātou whanongolongo le upo le atua ina ia tātou i loa le tala ia te tātou au tātou ia te tonu le ngā ruenga le atua ina ia whapenau na tātou loto ngā tasi ma tātou manatu e tasi o loo fi nau tātou tātou whato tua i leli. Amen. Fi nau, praise the Lord, nau le upo le atua ina ia whamanuia mai ai le atua ia te tātou. Amen. Praise the Lord. Yohanes sumalim fai sumaleon famai o ua le fifilia ue o tou ua fifilia o tou ea ua outu ina atu fo i o tou ia o tou o ma ia o tou fua mai ni fua. Lona winga e te tau ia te oe o na tātou maua ngā luenga le lei ia fua mai ni fua. Praise the Lord. Amen. Fua mai ni fua i o tātou o langa wana i le atua. Whapena na wha malo si ai tātou tātou te iloa ai, o lo ola pea le upa le atua ia te tātou. Amen. Praise the Lord. E alanga le kupu ni fua i o kako o langa ona, ia o lo whaku ese Praise the Lord. E ia maa lia ia kiau sa nganga au lesias. O mai whai kako o lo. Amen. Nona winga ua le eisi taimi tātou te va ese ai, pe tātou te peloto ai, te tono ngā luenga le tua, ai te tau ia te tātou, o na tātou whaia ngā luenga le lei. Amene. E a maningi kausa. E ke whaia se ngā luenga le lei mo leli. Praise the Lord. Tātou umalawa le whanau o le tua, tātou te apongi inga ina ia tātou whaia ngā luenga le lei mo le tua, ma lona fina ngalo, e le taua isi tangata, e le taua e lau ngoa, ai taua le suafo Yesu Keriso. Amen. Ina ia tātou i loa e le whiwhiria i tātou, e sesi lava tātou whiwhiri tātou e le atua. Amene. O lau whiwhiringa e te manuia ai, o lau whiwhiringa fo i e te mālai ai. Praise the Lord. Aua ne ngalo ia te oe le upo le atua, o lau whiwhiringa e te manuia ai. Praise the Lord. Lau whiwhiringa foi e te alua se on. O lau whiwhiringa e te manuia ai. Leo o tātou whanongolongo i le upo le atua le nei e fiafi e te tau ai a te oe maulo a inga i le nei tae au ne fiafi e te tau ia te tātou o na tātou whātua tua ua i le tala le nei. Praise the Lord. Whātua tua. Tātou te whai ai ngā ruenga le atua le tātou te papa ai atu iai. Ia uangia i esa i kālafu. Whapea i le esi kako whakopua. Ia kako koe kōngi a le pili munmuri. Amene. Au le au ngālo le upo le atua
ia tupu pea lo tātou whātua i le tala le lei ale li o Iesu Keriso. Amen. Lona winga e whapenao na tātou savavali ni nei tausanga ia whaate lelo whātua ma lo whātua. Amen. Praise the Lord. Aua ke papa aia kulolo uso o kaule sau e whaia o na fu whapea mai. Talo pe iai. Praise the Lord. O le fina ngalo le atua ina ia tātou sau matu le ola i whapavau. Amen. Nasa ngā tātou tio i le ola i whapavau ai whanu o tātou ai. Amen. Praise the Lord. Ia o ia te tātou ona tātou langona ma ia tātou loa, ia tātou mana tu natu le fina ngalo le atua, ma ia tātou whaia ni ngā luenga le lei mo le li. Amene. A whai sa tua na i lo manatu i le tau sanga o tua na i atu. Ua koe mangaku le tau sanga o sola. Praise the Lord. Turi luma so ai. Nei tau sanga lua afe, lua e whapenao na, iai whamanuanga le atua ia te oi mau, le ainga o le atua ni nei e fiati. E te tau ia te tātou on tātou sababali, e tusa mo le ali ina ia fia mai o ia te o tau i mea uma. Ma ia o tau lot, ma ia o tau fua mai ngā luenga le lei uma lava, na ia whapenao na tu mau pea lo o tau loa le lei o le li. I loa le lei le li. Praise the Lord. Ia tātou loa le lei le li. Sue iai po le ale fina ngalo le atua, le tātou tpaita wina i le aso, ma le aso, ina ia tātou i loa le fina ngalo le atua ia te oi mau, ina ia tātou wola ma tātou sababali ai, i le neitau sanga o tātou sabali. Amen. Whapenao ni tātou talo, mo nai o tātou ainga o lo maua whaama. Praise the Lord. Talo le tasi, mo le tasi, le ainga, mo le ainga, o mena te tau ia te tātou, le o tātou iai ni nei vai aso po ni nei, mai asina tātou te tui natu le atua, ina ia whamanuia mai ai le atua ia te tātou, ina ia tātou sabavali e tusa maleli. Amen. Praise the Lord. Tātou sabavali e tusa maleli. Mana tua le tala i le talinoanga Iesu ma le fine Samaria i lunga le vai. Sa whaafiti al tina ia Iesu. Ai na wo ina umara malama le tina ia Iesu. Ma mai na tūla na vai haru mo i lona nu. Se o mai ka koe whapa ai kangaka mea lilo sa unga ngā inga o whai loa mai e le tangata le lunga le vai. Awai, o Iesu. Praise the Lord. Tele tangata na umai ma whaolaina, tangata o le nu, ma fua mai pea, ma fua mani ngā luenga le leia le tina lea, sa whaongo longo, ma le tatoa, au sau no Iesu lunga le vai. Amen. Ma fua on tatou whaia me le lei mo le lei, ona ua le lei lo loto i le atua. Ina ua le lei lau whaalongo i le atua, ua tātou whai ai me le lei, ma mea sili mo le atua, i le amatanga o le nei tau sanga, ua tātou sabalia, e te tau ia te oe mau, ona tātou whai a mea sili mo le. Praise the Lord. Ua te aile tuana, mo e puno wa i mo le lumana. Praise the Lord. Wa mea ufa le tonu le latau sanga, fa sola le latau sanga, ua te atu, ai sabali pe luma, fa pe nao na tau pe le swafo Iesu Keriso, ina ia tātou wola pea i le suafo Iesu yaso uma au tātou wola i lunga le nei fonga ele e. Amen. Pai oi ke ua feula o ele li pia mai whalunga kaya. Amen. Kau kia ke le upo le. Feula. Ngā winga a o ngā feula ka kou ele li. Ele ai asas. Nei se mea tu toi le lalo langi nei. Pe a whai o fina ngalo le atua. E wha umatira i tātou. E umatātou. Ai o le alofa tu no le atua. Le taita ina ai o tātou wola mo tātou tuina atu. I le atua mea uma. Tātou te mawhaia. Au tātou soifua mo tātou wola nei lalo. A inga o le atua nei e fias. Ia e whatuatua mai whamaoni le li. Whatuatua whamaoni le li. Na ia tātou sabavali le li. Na ia fia mai o ia te tātou i mea uma. Ia fua mai ngā luenga le lei uma lava. Ma ia tupu pea lo o tau loa le lei o le li. Amen. Talo i le atua ina ia whamanuia mai le atua. Ia te oe mau i nei a fiafi tātou sabalinga po i nei tau sanga. Whapenana whamanuia mai le atua. I lo uola ma lo uola tātou iai lunga o le nei whunga ele nei tau sanga. Ia whamanuia mai le atua.
ia te oi ma una whaafonga nei fiafi. Tātou tūlai whātasi mai lunga, tuina atu lana au auna, palau fo i worship team, nei fiafi whapena tātou. Watu ai tātou whaafitai le atua, ona o lona alofa ma lona anga le lei a te tātou nei fiafi. Praise the Lord, tuina atu lana au auna. That you may walk worthy of the Lord. Say amen. Ina ia tātou savavali e tusa malefina ngalo le tua. If there is one thing that you can capture in tonight's message, it's this. We've been hearing about the greatness of Jesus throughout this week. Walu nei vai aso lo tātou whaalongolongo I le matautia ma le silisili eso Yesu. Ai manei le upo nei a fiafi e whaumai nei vai aso. Le winga sa talanga e le eise au ngā o le kako malamlama I mea umaia ai kako le savavali e tusa ma mea iwa o ina I tātou. Le eise au ngā o lo I loa leo Yesu e matautia o Yesu e silisili ese o Yesu e le lei o Yesu e ama ai kako ke le ola iai. Ai pen tātou whanongonongo le pō nei, o le tatalo lava le apostolo Paulo. Leo lo tatalo ai le ekalesia kolose wo ko malam lama upo le tua. Wa I loa fo il ko au nanga I le tua. Pau le mea, o le matatalo ma Timoteo, ia o tō savavali, e tusa ma le finangalo le tua. Le lana e whaalongo iai, whawhen tātou savavali e tusa ma le finangalo le tua. Mua, awa e te ola mo le vi ingo se tangata. Ai e whaia mea uma langa le whiwawa ai mai le tua. Ia whaia ina ia whaafia ai le tua. Ai awa e ke sau e ke kama whaia whaafia I stangaka. O ka ngaka e savali e tusa malfinangalo le tua e tatau foi ona fua mai ni fua. E al kako thimil kau sanga lefta o matu tu mau ya Yesu. Le ale au ngau tu mau ya Yesu. Ina ia fua mai ai. Ina ia iloa ni ngā luenga langa e tau lava iai tātou o lo au nai le tua. E tau nai loa ia tātou ngā luenga I le tua. E le au ngā kako kau kalaman vivi I leo kele. Ai le aingi fua o tātou o langa. So if you want to walk worthy to the calling, again, number one, don't walk in a way to please other people. Walk in a manner that will please God. Second, make sure that we bear fruit. Because any tree that doesn't bear fruit is useless. And I want to encourage you, church, we're hearing the word of God day in and day out. But the challenge today, walk. What does that mean? You need to take action. Awangale ngofo, awangale amen, awangale akal kami ke fia akai le mele fai ako I fai launga, ai ka kaunga yai se ngai o inga, kaunga yai se suinga I lo langa, e te whapea tua yo Yesu, ia o savali, e tu sa malo finangalo. Ala le whamai, lo fai upunga, and then you look at the end, it says this, being fruitful in every good work, increasing in the knowledge of God. Increasing in the knowledge of God. Not from me ele ngatala ia fua mai ngā luenga le umalava. Ia tupu pea lo otoa, lo otoi loa le leo le atua. Nanga awane ngalo ia te oel mafu anga wa sauma. E leo le kako o mai makamaka po aile launga po aile faile mea. Ai kako o mai peo kalaka vika o ke fia bava ai I le matautia ma le matango fio le atua. E ala ilea le upo le atua. So church, let us not take for granted the word that you hear every day. It is time for us to move into action. And that action tonight is simply this. Now walk according to the will of God. Walk in a manner that is worthy of the gospel of Jesus Christ. Say amen. Nela la tato pesa nepo e mafafau le upo le atua nepo ia avea ma se mea lui ai oe ne aso. Awa nao le tato amen I le manai le upo a ia kako savavali ai. Ia kako ola iai. Ia tato ana I le upo le atua. Le tato sao ia vi atu le atua. Au e mafafau I le atua lona upo ne afiafi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Just start talking to Him. You don't need to wait for the song.
You can start talking to Jesus right now. Lord, help me to live out your word. Help me to live out in faith. Help me to continue to serve you wholeheartedly. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Father. Hallelujah.
Au mātou whālongolongo I la upu le le pō le atua whawhetai lau whamanatu mai le atua. Le tā ua o le mātou sāwa vali e tūsai ma lau whina ngalo le atua. Ina ia mātou o mai so se mea mātou te whaia mo oe ma lau vi inga. I ngā ruenga mātou te whaia ia fua mai ni ngā ruenga o le mātou whātua tua. Le mātou tali tonu moni ia te oe le atua. Ia tupu ai fo'i le atua le mātou I loa le lei o oe tamā. Awa e pau leo lau whina ngalo le atua. Ina ia mātou matuai loa oe le atua le tatalo. Foa I mai le angango le poto o whaalinga le atua. Ia whaapula ina mātou loto le atua. So se taimi mātou te whaalongo longo ai lau upu le atua. Ia mātou talia ina ma le tali tonunga le atua. O lau lava awhionga pa ia. E alu atu e le foi fua. E whaia lava le mea e te whina ngalo iai le atua. Ia whamanuia lau lotu nei aso le atua. O nau la peo mātou nau tangata e whaalongo longo le atua. A ia mātou ana. Ia mātou usiustai iai le atua. E le nau le aso e tasi le atua. A o aso uma o mātou wolanga le atua. Ia mātou whaia mea uma. Mo oe malauhi inga le atua. Anga le oe lau auna le atua. Sa ana I upo nei po le atua. Whamanuia ia te ia ma tinanga la inga le atua. Ia I pea lau whaunga tama. Whamanuia mai ai mātou le atua. Mātou uma le nei po le atua. Talo le atua. Awa lama nei tula fo ina I mātou. Awani a pese ina le mana o loa nganga pa ia le atua. Ia mātou sawa vali whaatasi ma oe. Ia mātou muli atu ia te oe le atua. O oe o le ao o le e ka le sia le atua. Whamanuia mai oe le atua tu mau ia te oe le vi inga. Nei māso umai oe le whawawau lava. I le swafo Jesu Keriso. Amen, amen. Mai sono pati mo le tue le Thank you, you may be seated. Hallelujah. Ia le tua ia oe manuia foi tatou sa mina nei a fiafi say amen. Ia alola mai whamanosi. O foi le usai ia whatai le tua. Ia lona upu foi nei po. Toi whamanatu mai e tatou. Ia le tāu o le tatou sāba mani. Sāba mani le wingo le ngai wingo. La o whaatua tua e leisi ngā wenga. O se whaatua tua e mate. Mana mia la le tatou sāba mani. Ola ia whai. Kalanga Yesu awanga o le whaalongolongo ia tātou ana. Lango lisi ngā mea ke le vaelis ngā kalmanguia le atua. E fia e whaalongo. A e le kai alu e whai le mea lo whina ngalo e le atua. A whai e ke fia manguia e ke vava ai manguia leo lo kalangoa e kuspa ia. Ia e savali le upo le atua. Say amen. Ia e mau le whaatua tua moni le atua. E le ngā o ngei vai aso a aso uma o tātou o langa. A wale tātou au nanga I le atua. Ia whamanuia le tele le atua. Ia sunga fo I uni. Ia anga lei le atua tu maulo na whaunga ia te oi. Ia whaafuolo ina fo I soifua. Ia te o lua maltina. Maua pele ola man manosi tātou te ngā lua I whaatasi. Ia wā fo I ngā luenga le atua. Ai mai se fo I le whaalinga o atu ina mai. E tai e tātou e ka le sia. Ia e malo lava le whaamanosi. Say amen, church. It's always good to be in the house of the Lord. I'm telling you, every day, pole ale kako vai. E ke langonga le malosi fo. I lau oli le atua. Amen. The joy of the Lord is our strength. So I'm praying to the Lord this year. I will fire singa vai wole ko yengi steak mangi size 2. I will popole. E fa malosi maya le atua ia te oi. La sila fie le atua. God knows, and so honor Him through this 3 weeks. And I'm telling you, once you open that fast, that steak's never going to taste better than you've ever tasted it before because you put God first and you honored Him. Say amen. I will go for steak. Le ale al walway lo fa pea. Tausi fa le soi fu malo loina. Ia umi tato aso nei fonga ele. Mal tato au nanga ile tua. Ai malo la will fa manosi. Lea ua uma lei tātou vaiaso mua. Toe lua lava nai vaiaso ia, tātou ono sai iai, e on tam whai atu tele o taimi au e le ka ua le whaingo le angpongi, o le tā ua o lo wha lata I le tua. Ia vava ai wha leilo taimi wha pitoa, a e alua oe makakala oe leongo au ke popole fua kakala oe, a ia wha maoni oe, I lau maftanga ma Yesu. Amen. Ai o le tātou sa I linga I le atua pe on tam whai atu. Ia toe focus tātou. Ia toe tātou vava ai wha leia Yesu o ia leo lo taitai ia o ia le taitai ala
O ia leo lo tau taina le tatou whainga malanga nei tau sanga, ia ele leia a mata ia Yesu, ia e manuia i tatou ekalesia nei tau sanga. Ia, whaftai atu fo i tatou live streaming nei aso, la tau umam whaina mai mua mai, i lungo le ea, ia anga le atu le atua, ma whamanuia atu ia ti oi, lawa me lo e mai moa i nei aso ia tal tonu na ua al watu le upo le atua i le fo i fua e fai lawa me fina ngalo ia le atua ia o nga ia ti oia ia fa manuia tele le atua tato fe wa i fo i nisi fo i sauninga fo i neiva aso. But until then, God bless you. Thanks for tuning in, and we'll see you again next time in the name of Jesus. Amen and amen. I will trust in you and know that you are with me forever. I'll confide in you, 'cause you're the only answer that matters. Even in the darkness, you will be my light. Even when I'm hopeless, you will be my guide. I will not be shaken.